إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابة الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد ثمان وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغربنا وشيخنا أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وسرارهم ونبحاتهم وأمداداتهم لهديهم الصراط الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah kepada kita semua agar kita senantiasa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke hariban junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, pendengar suara sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah mempunyai 20 sifat yang wajib kita ketahui. Jadi kalau belum belajar maka wajib belajar ilmu tentang tauhid, mengesahkan Allah, yaitu dengan sifat Allah 20 sifat. Wajib kita mengenal, wajib kita tahu, belajar. Jangan berdengar. Nah, jadi dedengaran aja Allah Ta'ala ini. Nah, itu mendengar. Ada yakin ngaranya. Jadi kalau sudah belajar kemudian yakin, jadi tidak ada ujar-ujar lagi, langsung. Nah, jadi itu disuruh kita mempelajari tentang sifat-sifat Allah yang 20 sifat ini. Halaman 18. Baqaun artinya kekal. Jadi sifat Allah Subhanahu wa taala itu baqa artinya kekal. Nah, kekalnya Allah ini kada kayak kita. Kita kan bilanya hidup. Nah, masih hidup lah. Tapi begitu lu mati, nah itu kada kekal adanya. Nah, jadi nangaran sifat Allah kekal. Kalau kita di akhirat nanti masuk ke dalam surga, baik masuk ke dalam neraka, itu kholidina fiha, kekal dalam neraka. Nah, itu kada beampihan lagi. Nah, itu terakhir. Jadi kita boleh ke sana, nah itu negeri akhirat ngarannya. Jadi kita ada negeri dunia, nah ada negeri alam kubur, barzakh. Dalam kubur, nah masing-masing dalam kubur itu ada nang sakit, ada nang nyaman dalam kubur, tergantung amal ibadah nang di dalam dunia. Bila kitanya dalam dunia gasan besango karena ke akhirat, maka dalam kubur nyaman, nah santai, cara ibadah, kecuali habis sangoan. Nah, makanya perbanyak besango. Jangan alang-alang.
Dina apa menyangwe di dunia begawe. Gawe apa? Ibadah kepada Allah. Nah, jadi di dunia ini, Pak. Nah, umpama habis kita nih di dalam kubur habis amal ibadahnya kada cukup misal. Nah, maka nang di dunia ini mengirimi. Ini yang di dunia aja deh kada ngomong mengirimi. Kada kawa lagi misalnya mati nak bepaling. Melapor lawan Allah, ya Allah, hidupakan aku nah satu umat benar. Satu umat aja. Kada kawa. Nah, karena sudah mati. Atau sudah apa? Rohnya kada boleh bepaling lagi nih. Nah, bila sudah rohnya itu parak panggurukan sudah. Nah, sakaratul maut lah. Kan kada kawa lagi tak. Kalau bang misalnya nih kayaknya satu umat nih bepaling mau mengucapkan nih mengucapkan artinya ku sedekahkan duit ku sabarataan itu gasan masjid gasan langgar misalnya gitu aja sih gak ada kawan. Nah jadi lagi nang sehat, nah ini beramal beribadah. Nah sudah sakit kita ada kawan lagi ada dapat pahala. Jadi kalau nang orang dapat pahala ketika inya kada mampu, nah itu dapat pahalanya apa? Lantaran inya dahulu bujur-bujur melaksanakan. Contoh misalnya si dintu sugih pemberian bener si dintu deh. Nah, kada kawa beungap-ungap sedih. Nah maka sidin tadi dalam hati seandainya aku kayak dahulu ujar sidin. Nah aku sedekahkan itu bang anunya. Nah begitu sidin tadi bersuara dalam hatinya ditulis oleh Allah. Nah pahala debat. Amun behari kikip ingkin berejut bangrot sidin. Lalu bersuara dalam hatinya. Nah, bagam jaka aku sugih. Nah, aku sedekahkan ini. Jadi jadi Tuhan dusta lalak ya, dustainya. Nah, kenapa? Karena nang dahulu berduit kada pemberian. Nah, itu luput lawan apa? Lawan kehendak ada nang tadi sini bisa tujuan. Nah, mulai beheri manggawi yang seperti itu karena bangrat nah berucap sih dia dapat pahala ada yang tadi jangan dapat pahala ya nah parai kenapa karena dusta inilah lagi sugih mana nah jadi jangan sampai seperti itu menghadang sugih nak bersumbang menghadang sugih subuh hari ya kan artinya apa kada pas jadi orang hendak bersumbang itu siapapun duitnya entahlah. Nah ini lagi nang sedikit juga rajinnya beramal beribadah rajinnya sumbangan. Nah ini apalagi berduit. Nah ini jadi Tuhan ditambahi orang rezekinya tadi. Nah jadi Allah bersifat baqa itu kekal. Kita ini kada kakal, duit bisa habis, ya kan? Ada dana kakalnya, rugi kita, berhimat-himat lah. Oh, kunjung panting siang malam, begawi, ya. Kada keingatan lagi nuntut ilmu, kada keingatan lagi belajar ilmu, kada keingatan lagi macam-macam, beramal beribadah, lantaran mencari duit. Nah. Kemudian pulang nangaran si kikip tu deh makan aja kikip juga sih deh makan nangaran kikip ini ya tu deh sebulanan nih waktu tarong nih waktu timpi di apa bisa sakit seorang duit betuyok nah apa tu deh ya kan rugi gila mati siapa mau waris bini diberi surah alah duit habis nah apa tu deh habar rugi. Nah, jadi langsung seorang sumbang, ini sumbang nih. Ya lah. Nah, jadi jangan sampai rugi kita, menyesal.
Nah, jadi Allah bersifat baqa ini kekal, maka mustahil musnah. Nah, hancur. Ngaran kakal tuh kada bambihan ini kakal ngarannya. Kayak api kita ada kakal, hampas pecah. Nah, rusak tuh ngarannya kada kakal. Nah, tapi ngaran Allah kakal, mustahil musnah Tuhan. Ngapa dalilnya guru ya? Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Kita lalu di dalam hati ini meyakini nih, dalilnya ada. Ngapa jir Tuhan? Kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Jadi Allah Subhanahu wa taala ini kekal zatnya yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Makanya ketika kita sholat, Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Ketika kita mengatakan Allah yang maha besar, maka di dalam hatinya tidak ada lagi yang selain daripada Allah. Nah, itu posisinya. Bila keingatan pasar, keingatan gawian, keingatan macam-macam, itu ngarannya kada mengatakan Allahu Akbar. Nah, muntongnya aja Allahu Akbar. Posisinya ingat ke sana kemari. Nah, itu layau jadilah. Lupa lawan Allah. Nah, makanya kita melatih diri kita itu ketika kita berkata-kata langsung diamaliah dengan hati kita, dengan amaliah kita. Nah, jadi mengatakan Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Kada ada lagi nang ko sembah, kada ada lagi nang ko pinta selain Allah, kada ada lagi nang kita berharap selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, disitulah kita narannya lawan Allah itu ketika sholat ada munajat, ada tawakal di dalam sembahyang, ada sifatnya tawadhu di dalam sembahyang. Jadi di situ melatih nih. Nah, jadi kita sifat tawadhu'nya kepada Allah, mengatakan Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Kada ada yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ merasa Nah, lalu sambil kita sambil kita mengatakan ini, lalu dalam hati lalu sasar ingat lawan Allah. Nah, itu tujuannya sembahyang, supaya ingat kepada Allah. Nah, kadang kita ini ya Allahu Akbar, ini wajah itu melayang aja sudah. Nah, sisanya parai wara, ya kan? Lain palero wara, lain para. Nah, parai. Ada yang apanya? Nah, jadi dalam hatinya kosong. Lupa lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu kekalnya Allah tadi, kemuliaan kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Dan kalau orang kita beriman, patut bagi orang yang beriman ma'ati katakan. Ngapa nanti dia katakan bahwa ingat yang ia akan mati. Nah, ini Tuhan kakal nih. Sifat Tuhan itu kakal. Kita ini mati. Jadi ketika kita tahu bahwa Tuhan itu sifatnya kakal, kita ini mati, maka ingat lawan mati. Ketika ingat lawan mati, ngapa nanti gawe kalau isuk mati. Behimat ibadah. Itu tujuannya. Kenapa jadi supaya mengingat mati? Karena boleh ia banyak istighfar kepada Allah. Minta ampun lawan Tuhan. Lantaran Allah bersifat kakal, kita ini kada kakal, kemungkinan bisa mati. Mati kita bisa esoknya kah? Tidak tahu. Maka ujar Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Itu setiap orang talakin membaca kullu nafsin dha'iqatul maut, jadi sesuatu orang talakin
Tiap-tiap diri pasti akan merasai mati. Iya nang ujar orang tadi camat calon mati. Kita ini beretan jadi camat calon mati. Cuman tabila kada tahu. Ya lah. Nah, ini apa? Behimatnya lah beisian supaya ketika kita hendak sakaratul maut sudah siap. Nah, kalau ada tahu kita tabila. Nah, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, hanya saja disempurnakan pahala-pahala kamu pada hari kiamat. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Barang siapa dibebaskan daripada api neraka wa udkhilal jannah, dimasukkan ke surga, faqad faza, sungguh orangnya beruntung. Subhanallah. Ini duanya bila kada ke neraka ke surga. Orang kada masih guru aja. Nah berarti anak maisi neraka. Jangan tapi gelut tidak kada masih daripada he. Nah ke neraka sudah gugurnya. Nya hendak situ kira-kira tahan dua. Nah orang ketujuh ke situ guru aja. Nah tasarahnya ini kan dua alur nih. Ya orang betakon simpang ke kandangan itu berapa. Nah cukup duanya kenapa jadi dua kanan kiri ya kalau. Nah tujuan ke akhirat kanan kiri juga ke surga karena neraka. Nah namun hendak nang ke neraka gawe nang ke neraka, hendak ke surga gawe urusan ke surga. Nah bila orang taat janji Allah surga, bila orang maksiat janjinya Allah ke neraka. Nah, pilih aja tak. Nah, jadi Allah bersifat itu sifat baqa kekal, maka kita makhluk ini mengingat apa? Mengingat kematian. Ketika kita mengingat kematian, lalu istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa istighfarnya? Nah sekurang-kurangnya 100 mi'ata marrah, 100 kali. Nabi yang sudah diampuni oleh Allah, dosa nang tadahulu dosa nang akan datang, tetap Nabi istighfar kepada Allah, minta ampun kepada Allah. Berapa? 100. Di dalam hadis lain 70. Jadi ambil yang 100. Jadi kita setiap hari istighfar kepada Allah sekurang-kurangnya 100 kali. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ingat dosa-dosa nang pian gawe. Nah, istighfar kepada Allah. Dan yang kedua ngapa gawian? Nah, ini amaliyah ngarannya sifat baqanya Allah. Kita dinapa supaya ma'amalakan. Lalu dengan taubat kepada Allah. Nah, tobat kepada Allah menyesali gawian. Jangan tobat nasi. Tobat nasi itu bila lapar makan pulang. Sudah bertobat bebulik pulang. Tobat bebulik pulang. Nah ini bahaya. Ya tobat nasi. Bertobat kepada Allah. Kalau perlu bisa sembahyang maghrib, sembahyang sunat tobat caranya. Usolli sunnat taubati rak'ataini lillahi ta'ala. Nah, amal ayatnya Bang. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah. Nah, itu ayatnya. Ada nang kedua, wa may ya'mal su'an aw yuzlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahim. Nah, itu ayat nang kedua. Doanya Allahumma anta rabbi. Nah, doanya lah. Jadi orang memalakan itu membaca Allahumma anta rabbi. Itu doanya. Doa Sayyidul Istighfar.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi waghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, ini doanya penghulu istighfar. Baca itu. Nah, atau kita hendak goreng dibaca itu. Bila orang membaca itu malam, matinya malam, dakhalal jannah. Namun itu dintu aja guru aja tak apa. Cuman tabila masuk surganya. Nah, kalau merasakan neraka dulu. Nah, tuh tahanlah masuk neraka dulu, taruh si banam-banam. Nah, jadi nyaman-nyaman biar. Ya kan? Masuk neraka itu ditutui betis bere api ngaran neraka itu api langsung mendidih ke otak yuk sedikit aja apalagi banyak ginnya. Nah, jadi kita renungkan dalam diri kita ketika kita menghadap kepada Allah, takut akan siksa Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu sering istighfar, sering tobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menyesali dengan perbuatan nang pian gawi. Ya Allah, ampunilah dosaku ya Allah, dosa bahari ini dalam hati ini. Bayang akan dosa kita. Alhamdulillah Engkau ya Allah memberikan petunjuk kepada aku ya Allah, jalan yang lurus ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Berikanlah kami jalan petunjuk yang benar, yang bujur. Nah, menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu gunanya sifat-sifat Allah baqa, kekal. Kita ini kada kekal, lalu bisa mati. Ketika bisa mati, maka ketika itulah kita ingat dengan kematian. Begitu ingat dengan kematian, nah apa nang disango, lalu besango. Kita perjalanan jauh, ada bacaan mati-matian lagi, lalu sangonya harus banyak. Nah, kada nyaman kita di dunia aja kada sing sangoan, kemudian ke pasar negara, ya. Kada bisa duit pilek-pilek, pilek-pilek hendak nukar apa? Rambutan gara kawat tokat, dicari deh. Tiwadak lalu, lalu aja tiwadak, diisi kali deh, ya. Nah itu, jadi itu sifat Allah baqa, kekal. Nah kemudian langsung seterusnya. Mukhalafatul lil hawadisi, artinya bersalahan Allah Subhanahu wa ta'ala bagi segala yang baharu. Nah, jadi Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat mukhalafah, bersalahan, belainan dengan segala sifat yang baharu. Nah, jadi ya nongkrong bahar ini dia. Ada nang kada baharu? Sekalinya teh lapas. Jure itu ya. Jadi nang baharu nih mustahil ya kan, hanya berlainan dengan segala yang baharu. Kita ini baharu ya, dahulu bunga sih naran baharu berubah ya. Kalau kalirutan anu tuh kancang kayak apa aja kah, kalau operasi kayak apa aja kah, tetap baharu berubah. Nah, dahulunya kancang, ya operasi misalnya kancang sidin, ada kelihatan lagi bintik membintik. Nah, begemat bebintik pulang, itu ngarannya baru. Nah, jadi Allah mukhalafah, berlainan, bersalahan bagi segala yang baharu. Maka mustahil Allah Ta'ala itu menyerupai segala yang baharu. Kayak kita mustahil tuh. Kita ini bisa berubah-ubah. Yalah, dahulu sidin bunga saja. Saya ini sidin apa betuo. Ya, betuo kayak bunga selagi bang betuo neta. Mau kejung pipir sudah. Nah, jadi kada kawa kita. Nah, itulah kekuasaan Allah. Jadi kita ini
Nah, mustahil kayak itu tadi Tuhan. Namun kayak itu sama lawan kita. Nah, sedangkan sifat Allah tadi mukhalafah, bersalahan, berlainan, segala yang baharu. Jadi nangaran apa? Kayak ngapa aja biarlah HP nukarnya. Nukar HP. Lah imbang nukar HP digunakan. Tatap baharu belain. Ya kan? Dan pendenanya. Nah, siling putih kah sudah diapakah? Tapi bila masuknya debu, tak ada debu juga. Nah, bingung kah? Bingung kawasan Allah. Yalah, ada kawa kita. Sama orang aulia Allah, ada kawa. Itu menyalahi daripada adat. Yalah. Nah, ngaran kawalian orang. Ada kawa kita menuruti, yalah. Nah, oh jah, si anu itu pang jah, kawa berhilang. Kawa menyibarang butang banyu. Ada sembahyang silin. Itu ngarannya istidraj. Nah, bukan wali. Nah, beris ke atas wala. Nah, kabila kada sembahyang. Kalau pang silin sembahyang di Makkah ya. Nah, dustainya yang di Makkah apa? Di Makkah. Di Makkah kita sini zuhur itu bisukan. Kita bila sembahyang. Nah, jadi jangan tak asik. Pokoknya bila zahirnya tidak sembahyang, tidak sholat, tinggalkan. Kalau pian enak belajar, nah pian enak belajar bilang ada, bakawan lawan jin, bisa bilang. Nah, anu bang guru nang bisa terabang, bingung itik, umpat di atasnya terabang, lah, itik, nah, nak di jalan banyu, umpat lawan itik udah besar. Itu banyak, apa ngalihnya? Ya, jangan bingung. Nah, kalau misalnya loh, wah si Dinwal aja, bisa, terabang, jangan bingung. Jin aja bisa bilang kemana-mana sih Din. Yalah, jin tuh, kuasa aja Allah Taala. Cuman kitanya nih, nah kitanya dulu, ya kan? Nah jadi bila ada yang aneh-aneh, ya, itu dulu sembahyangnya. Rasulullah orang yang ma'rifah kepada Allah luar biasa, orang yang mulia, tetap sidin mengerjakan sembahyang. Jadi jangan sampai sembahyang ini nang lulus sembahyang. Ada nang lulus sembahyang. Nah bila ada nang lulus sembahyang, kada wajib dia sembahyang. Jangan apa? Jangan lompat mematak. Jangan lompat membayangi abang tuh rasubillah dah. Ya. Nah, asal sidinnya tadi ngapa? Mengatakan kada wajib. Namun sidinnya mengatakan wajib, ayo sembahyangnya kan. Nah, itu artinya berkewajiban. Cuma di sini aku koler. Nah, itu ada bapak kolernya aja bayar. Bila kolernya aja bayar ya, nang neraka dulu dibanam. Bila sewaktu 500 tahun. 2 waktu 1000. Nah, 3 waktu 2 sampai seminggu, sampai sebulan. Kada mayo kalkulatornya sudah. Nah, kebanyakan. Ayah abang nama hitung. Yalah, kenapa jadi guru jadi banyak? Nah, di situ kada pematian. Khalidina fiha, kekal di dalam neraka. Khalidina fiha, kekal di dalam surga. Nah, nerakanya kekal, surganya kekal. Adapun alam barzah, alam kubur itu karena dibangkit. Nah, nih kita nih mati masuk dalam kubur, kuburnya saling sampitan. Nah, ayo, adakah orang yang sugih benar itu berimut di dalam kubur dede? Dilampui orang gini gak ada namanya. Kalau dijejaknya pulang sampian, yalah, ada mulianya sih. Karena orang pejabat kah siapa kah ada nang mulianya dijejak orang mati dan sanaknya yang jejak. Yalah, apalagi yang lain-lain. Nah, ini patuh aja nih mati ya kan. Cuman kan ada pak orang bersuara kayak itu. Jadi kita tak pengen menjejak deh. Nah, ayo cepat tutui, tanahnya. Karena nah, apalagi kita di sini banyu dalam. Nah, bisa menggeruak timbul ya lah. Nah, jadi itu persiapan. Jadi Allah Ta'ala mukhalafatuhu lil hawadis, bersalahan bagi segala yang baharu. Ngapa guru dia dalilnya?
Nah, ketika pian mendengar sudah dapat ilmu sudah. Ketika dapat ilmu itu nang apa nang pian gawe dalam hati? Ingat akan Allah bersifat mukhalafatuhu lil hawadis. Jangan ujar guru tarmije. Nah, salah dan ya. Kenapa? Membacanya guru tarmije, cuman ketika pian mendengar yakin yalah beilmu artinya sampian sudah beilmu diamaliakan dalam hati ditarapakan dengan anggota pian itu bila orang bertakun Allah Ta'ala baru kan baru nah itu kan nah lalu kita jawab Allah Ta'ala itu bersifat mukhalafatuhu lil hawadis kada dia lagi ujar guru dah pian seorang Allah bersifat kakal kita ini mati ada lagi nah itu nang pian yakin dah nah itu beilmu dan sah jadi jangan ujar kalau dia lagi ujar contoh pian lah supaya lakas paham nih ada orang memadahkan di Facebook ya di kebakaran nah lo pian betakon bujur kebakaran di nah lalu pian nih memadahkan kan orang ujar si kebakaran adalah kada karena apa yakin nah itu bisi ilmu udah yakin di kebakaran ada dia lagi ujar si bila kita masih ujar nah ini ngarannya apa masih bataklid bila bataklid disuruh manuntut lagi neta nah namun yang kestaklid aja bisa pakabiran kita kada keyakinan bila yakin ya sudah kemana aja berkisah pasti lah sama lawan Allah ketika Allah bersifat mukhalafatuhu lil hawadis kita meyakini Allah bersifat mukhalafatuhu lil hawadis Allah itu berlainan dari segala nang baharu kita ini baharu dan berubah-ubah nah kada ada nang tatapnya ayo pian pikirakan nukar ngapakah barang kah ngapakah genakan pasti baharu berubah kada ada nang kakalnya nah jadi Allah bersifat mukhalafah itu berlainan dalilnya laisa kamislihi syai'un artinya apa tiada sesuatu yang seumpama Allah Subhanahu wa taala ada Allah taala diumpamakan kalau mau umpama kayak sidin gini kah Allah taala kayak ini kah Allah taala kada kawa kita nah nang paling hebat ini siapa Rasulullah nang kawa menjumpai Allah liwat apa? Liwat Isra Mi'raj. Isra Mi'raj ini nang langsung berdamuan lawan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa nang kada kawa sini. Falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa su'iqa. Pingsan Nabi Musa. Dah kawa. Sayyidina Jibril aja kada kawa masuk ke dalam sana. Rabul Ahbar, tingkatan yang paling tinggi atas langit, di atas langit lagi terus naik rap-rap, naik sampai berjumpa dengan Allah. Sebelum itu Jibril, ujar Jibril, jikalau aku melintas daripada ini Muhammad, aku behelus awak. Nah, kada kawa. Nah, ya. Nah, ini kehebatan Rasulullah. Makanya Rasulullah itu min nurihi daripada nur zat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kan. Ini nang baimet nih. Nah, supaya apa? Untak. Nah, begitu kita mencintai Nabi kita, otomatis mencintai Allah. Ya lah. Orang mencintai para ulama, para orang yang saleh-saleh, itu otomatis mencintai Rasulullah. Orang yang mencintai Rasulullah sama mencintai Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini nang posisinya. Nah, jadi Allah bersifat mukhalafatuhu lil hawadis, dalilnya laisa kamislihi syai'un. Itu pian bisian dalam dada pian. Yakin Allah taala laisa kamislihi syai'un. Kada kau diumpamakan Tuhan itu. Oh, kalau kayak ini Tuhan
lain Tuhan. Itu hanya ulahan Allah Subhanahu wa taala. Oh, kayak gini bungasnya, apalagi bungas Allah taala. Kenapa? Karena diulahnya aja bungas, apalagi orang nggak bungas. Nggak itu biasanya. Yalah, ada mungkin lah mau kan bungas. Yalah, anu aja tuh bungas anak siapa ya? Mau anak si anu cocok aja abahnya. Ada orang yang bingung, berenakan. Sekalinya anaknya bilang kayak negro, anak siapa itu aja? Kayak negro. Tuh anak si anu, katanya umahnya kayak ada negro, abahnya kayak ada negro. Sekali diteliti, sekalinya apa? Dalam kamarnya itu ada gambar negro. Sekalinya gitu taitihi rupanya. Jadi bagus. Jadi dalam kamar guru sakumpul kah, guru-guru nang lain kah. Jangan nang bina gambar, nang bina aneh-aneh dalam kamar. Lalu talihat nang itu ya nang anak jadi itu. Ya jadi kada doang di sinilah. Nah, jadi Allah mukhalafatuhu lil hawadis. Jadi begitu kita tahu bahwa sifat Allah mukhalafah, yang seumpama Allah itu kada patut bagi orang yang beriman mengetikatkan bahwa ia banyak hendaknya bertasbih kepada Allah. Jadi amaliyahnya tasbih kepada Allah. Bang tasbih kepada Allah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Itu amaliyah. Itu jadi timbangan. Nah, sahabat kita baca, ya Allah, apalagi bulan Rajab. Kenapa? Karena dalilnya bulan Rajab subhana. Disuruh kita batas tasbih maha suci Allah dari sifat kekurangan Allah. Kada ada Allah taala sifat kekurangan. Kita makhluk kekurangan. Bunuh ada peringatan lah, ngapalah, ilmu lah kurang, macam-macam kita ini. Kada ada yang sempurnanya kita ini. Hanya kesempurnaan milik Allah Subhanahu wa taala. Kada ada kita nih. Nah, jamnya lewat sudah. Sadang kayaknya pulang sambung pulang hanam mukhalafatuhu lil hawadis, bersalahan Allah taala bagi segala yang baharu nang kalimah pulang kayaknya kita qiyamuhu ta'ala binafsih. Wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah kepada kita agar kita senantiasa ibadah kepada Allah. Mudah-mudahan kita kaum amal dua buteng pulang dapat ya kan. Semalam wujud lawan kidam. Ya Allah, kemudian bapak lawan mukhalafatuhu lil hawadis. Nah, amalakan lagi. Ya kan? Kalau wujud itu ada Allah taala. Lalu kita orang beriman ingat terus lawan Tuhan. Setelah ingat lawan Tuhan, nah apa nanti gawe? Aku bilang ini sopan lawan Tuhan. Nah, ingat terus. Jadi kada pacangan maksiat. Tahu Allah taala bersifat kidam. Nah, lalu kita orang muslim menjadikan selaku orang yang beriman bujur-bujur, bersyukur kepada Allah dijadikan oleh Allah orang yang beriman. Ya, untung malah itu ngarannya sadia bapak deh. Jadi kita ini pun dijadikan oleh Allah apa? Orang Islam, orang beriman, syukur kepada Allah. Nah, syukurnya kepada Allah ini jangan diubah-ubah lagi keimanan, keislaman, tinggal memperkuat. Nah, yalah ada baka tadi sudah pian tahu, sudah istighfar lawan tobat. Kemudian kalau mukhalafatul lil hawadis, kita itu senantiasa bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, itu amaliyahnya. Nah, jadi mudah-mudahan kita sabarataan begamata yang ngamalakan. Ada kawan nang sekaligus kawalah. Tunggal digitan orang nah hanya bamula badagengin tunggal digitan bemukut lah. Nah, jadi mudah-mudahan apa yang kita dengar, nah mudahan kawan di amaliyah kita lah. Nah, mudah-mudahan dipanjangkan Allah umur, sehat walafiat, dimurahkan rezeki yang banyak yang halal. Mudah-mudahan
kabulkan hajat kita baik hajat dunia ataupun hajat akhirah amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna 'ilman nafi'a wa 'amalan salihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.